דאס איז. כ'האב געמאכט א מבצע די וואך אז כאילו אלעמאל איך זוך פאר א שידוך עפעס ערגעץ א ספעציעלע זאך, אבער יעצט נאר מידות טובות, כ'קוק נישט אויף קיין אנדערע זאך, נישט נישט קיין חיצוניות גארנישט, מידות טובות פאר די וואך. עמיצער וואס מציע א שידוך וואס מידות טובות, כ'בין גרייט צו חתונה האבן. רבי זאגט כשמתקנים ברוחניות מתקנים גם בגשמיות, כשמתוקן ברוחניות מתוקן גם בגשמיות. אבער ס'איז נאר א מבצע פאר די וואך. ס'איז אנדערע אויסצוזוכן. נישט טרעפן אנדערע יא. משפיע זיין. יעדע זאך איז משפיע אויף עפעס א חלק. רבי'נס לשון תורה י"ד. כי ממילא כשנתקן שם ברוחניות נתקן גם בגשמיות. עס איז א גוטע מידות ברוחניות, עס איז אויכעט גוטע מידות בגשמיות. ס'איז א תורה וגדולה במקום אחד. ווען גייסט צו די תורה, די גדולה וועט קומען ממילא. און מזל טוב פון די בר מצוה. אסאך אידישע נחת, כ'האב נישט געקענט אריינקומען. נעכטן ביינאכט געווען פארנומען מיט מיין מאמען אבער אין א שמחה. פארנאכטס פאר דעם בין איך געווען אכט שעה אין שפיטאל מיט איר. אבער נעכטן ביינאכט האט מיין שוואגער חתונה געמאכט נחמיה און אויכעט נאך א שוואגער טרייסבאום פון מיין שווער זענען די צוויי חתונות. עמוד היומי. וואס איז מיט די מאמע יעצט? ברוך השם. ברוך השם. ווי געזאגט דא תהילים מיט א מי שברך. אה אזוי? ווי האט מען געוואוסט דא? ר' אהרן שפירא. ברוח הקודש, וואס הייסט ברוח הקודש? היינט איז ל' א', ל' א' עמוד א'. פירוש. המשך פון תורה כ"א. ביז פירוש מיר געלערנט. עס מיר געענדיגט ביז לשון רבינו ז"ל. רבי נתן גייט נאכאמאל איבערחזר'ן אויף דעם וואס דער רבי האט מסביר געווען דא אין סעיף י"א, די צוויי נקודות, רבי נתן אליין שרייבט אז ס'איז אזוי ווי א ראשי פרקים וואס דער רבי האט געשריבן. רבי נתן שרייבט שפעטער כל הענין הנ"ל המבואר בקיצור על הפסוק נחמו נחמו בלשונו הקדוש שמעתי מפיו הקדוש מעצמו בביאור יותר קצת, דא שטייט עס זייער בקיצור, רשמתי לעצמי כמו ששמעתי, על כן לא מנעתי להעתיקו. פאר ר' נתן איז מעתיק וואס ער האט געהערט פונעם רעבן מער באריכות, איז פריערט האט ער געמאכט א שטיקל מער פירוש, ס'איז א גרויסער לימוד אין ליקוטי מוהר"ן וואס איז א וועג וואס האט געקענט אסאך זאכן אריינשטעלן און מ'זאל נישט קענען וויסן וואס איז די רבי וואס איז ער, האט עס געקענט מאכן גאנץ גאנץ גוט גאנץ גרינג, אכטונג געבן אלעמאל מ'זאל זען אז ס'איז נפקא מינה. אפילו אין לשון רבינו ז"ל, דאס איז לשון רבינו ז"ל, דאס איז מיין לשון, אבער ער האט צוגעלייגט א פירוש, איז האט עס געמאכט בסוגריים. פארט אז די לשונות פון רבי נתן אין ליקוטי מוהר"ן איז אנדערש ווי אין ליקוטי הלכות. סארט לשונות. אפילו לשון רבינו מיט מיט נישט לשון רבינו איז אויך דא חילוק אין לשון. אפילו דער חילוק פון לשון רבינו מיט נישט לשון רבינו איז אויך א חילוק דא. איז דער רבי האט גערעדט אפשר איז אויך געווען אנדערש. כ'מיין ר' נתן האט עס געשריבן בדרך כלל לשון רבינו ז"ל דאך פשט אז עס איז א כתב יד פונעם רעבן אדער אדער דער רבי האט געגעבן דעם כתב יד אדער אז דער רבי האט געליינט פון א כתב יד און ר' נתן האט איבערגעשריבן פונעם כתב יד פונעם רעבן וואס דער רבי האט אים געליינט בלשון הקודש. אויב ס'איז נישט לשון רבינו האט ער אויך נאר דעם לשון פון רעבן בעצם. בלשון רבינו, אויב ס'איז נישט לשון רבינו ז"ל איז דאך נאך אלץ דינג אז דער רבי האט גערעדט אויף אידיש און ר' נתן האט עס מתרגם געווען אויף לשון קודש. ר' נתן האט עס איבערגעגעבן פארן רעבן בדרך כלל צו זען וואס דער רבי האט געשריבן שפעטער. אבער ס'איז נאך אלץ זיין שפראך. ר' נתן אליין שרייבט אויף זיך אין א פלאץ, ברוך השם שנתן לי לשון למודים, לערוף את איוב, יא ס'איז א לשון ביי ישעי' הנביא. אבער האט אכטונג געגעבן אז ס'זאל זיין אזוי א. סיי אין ליקוטי מוהר"ן, סיי אין שיחות הר"ן, סיי אין חיי מוהר"ן, זיין אייגענע הרגשה, זיין אייגענע געפיל, האט ער מדייק געווען אז ס'איז זיין זאך, ס'איז א לימוד. גייט ער מסביר זיין ווייל ס'איז זייער בקיצור דער נחמו נחמו עמי וואס דער רבי האט געזאגט כי אני אלקיכם גייט ער עס מסביר זיין נאכאמאל בתמצית. פירוש, כמבואר לעיל, שעל ידי הצעקה זוכים להוליד המוחין מתעלומתן. דאס איז איין איין חלק, איין איין גאנג וואס מען דארף האבן, צעקה, דאס איז גורם אז ס'ווערט נולד די מוחין פון די תעלומה פון די מוחין, דער רבי רופט עס הולדת המוחין ווייל טאקע אין די פריערדיגע בלאט איז דער רבי מאכט א גרויסע אריכות, סעיף ה', סעיף ו', סעיף ז', אז דאס איז דער גאנצער סוד פון קידושין, פון חופה, פון חתונה האבן, פון שבעת ימי המשתה, פון ברענגען קינדער אויף די וועלט, דאס איז די גאנצע מטרה פון קידושין, חופה, מיט שבעת ימי המשתה, מיט חתונה איז דאך כדי צו ארויסברענגען צום סוף צו זיין קינדער אויף די וועלט. און דער רבי זאגט דעם לשון אז צד השלילי איז כי זה שהולך בלא זרע ולא הניח ברכה אחריו שימשיכו שכל הפנים בעולם על ידי מעשיהם הטובים, איז צד החיובי איז דאך פונקט פארקערט, דער וואס איז געגאנגען און האט איבערגעלאזט קינדער, האט מוליד געווען קינדער, און האט איבערגעלאזט ברכה אחריו, זענען זיי ממשיך שכל הפנים על ידי מעשיהם הטובים. איז אפילו למעשה א מענטש האט געדינט דעם אייבערשטן, האט ער, איז דאס אויכעט לעולם ועד, ס'איז נישט נאר בחייו. דער רבי זאגט קלאר אין היינטיגע עמוד, שפעטער זאגט דער רבי דעם לשון, אז לעתיד לבוא וועט מען אויכעט נישט וויסן דעם מהות פונעם אייבערשטן, דעריבער וועט מען האלטן אין איין משיג זיין נאך אור אין סוף, מ'וועט משיג זיין א אור וואס ס'גייט ארויס פון אין סוף, דער רבי זאגט רק כל אחד ישיג לפי מדריגתו ולפי עבודתו ויגיעתו וטרחו אשר יגע וטרח בזה העולם בשביל השם יתברך. וואס מען טוט דא איצטער איז דאס א נצחיות'דיגע זאך, אבער פונדעסטוועגן איז דא א גרויסער ענין אז א מענטש לאזט איבער קינדער און די קינדער זענען ממשיך ווייטער צו ממשיך זיין דעם אור פני השם, און דאס איז א גרויסער תיקון פאר די נשמה לאחר פטירתו אז זי גייט העכער און העכער בזכות די קינדער וואס זי האט איבערגעלאזט. דעריבער רופט זיך עס אן די תורה דער רבי ארום פון לידת המוחין, ס'איז א ענין פון א הולדה, ביז רבי נתן זאגט לקוטי הלכות אז ס'ווערט אפגעטייטשט כי בגשמיות אז א מענטש איז מוליד קינדער און ער לאזט איבער א שרשרת הדורות ווייטער. אבער בפרטיות איז עיקר תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, און כדי צו מוליד זיין די מעשים טובים קען מען נישט נאר דורך צעקה, און דאס דער רבי איז מסביר אין די גאנצע תורה, דאס זאגט דער רבי דעם ווארט נחמו נחמו, אז ס'איז דא א מושג פון א מקיף למקיף, ס'איז דא א מושג פון א מקיף, אחר ווערט פון א מקיף פנימי. ס'איז דא א צייט וואס די מוחין זענען אזוי נעלם אז ס'רופט זיך מקיף דמקיף. ס'איז דא מאלן וואס ס'איז אפילו נאך נישט בעיבור, ס'איז דא מאלן וואס ס'איז שוין בעיבור, און מ'דארף ארויסנעמען דעם עיבור פון עיבור צו לידה. ס'איז נאכמער אין א בחינה, איז אפילו אפילו נאך די לידה איז דאך אלס א מקיף. ווייל נאך די לידה, ביי די לידה, פאר די לידה איז מוחין דעיבור. עיבור איז פאר מקיף? דער עיבור, און דער עיבור אליין ווערט צוטיילט אויף צוויי חלקים, בפשטות דער עיבור איז מקיף דמקיף, און ביי די לידה איז מקיף, שפעטער ווערט מוחין דגדלות, עס גייט דורך מוחין דעיבור, מוחין דיניקה, שפעטער גייט מוחין דגדלות, ס'איז די מוחין דעיבור איז מקיף דמקיף, ווייל מען זעט עס נאך אפילו נישט, אויב דער קינד איז נאך מעובר זעט מען אפילו נישט, דאס איז דאס איז א מקיף דמקיף, שפעטער ווען ס'ווערט געבארן דער קינד, איז דאס נאך אלץ א מקיף, דעמאלטס איז דער האט מיט מוליד געווען דעם מקיף, דער מקיף דמקיף איז נולד געווארן און ס'איז געווארן א מקיף, דעמאלטס גייט מוחין דיניקה, ס'איז מוחין דקטנות, נאכדעם אז דער רבי רופט עס אן מ'איז מקדש קדושת שבעת הנרות, ווערט פון דעם מקיף ווערט א פנימי, דעמאלטס איז שוין מוחין דגדלות. אבער עס איז דא נאך א פריערדיגע בחינה אז ס'איז דא אזא סארט מקיף דמקיף אז אפילו נאך נישט אריינגעגאנגען בעיבור, עס איז נאך בשורש נאך אין אבא באזונדער און אין אימא באזונדער. דעמאלטס איז דאס נאך אסאך העכער פון, עס רופט זיך אן פון עתיק פון אריך, ס'איז נאך באהאלטן אין די עמקי עמקים, און שטענדיג איז די עצה, אלץ אין קבלה זאכן רופט זיך עס אן ביחס, הייסט אלצדינג איז ביחס עולם לעולם, די ארבעט איז עד אין סוף, דאס זאגט דער רבי, ווי דער רבי זאגט אין דעם לשון, ודע שגם לעתיד שתמלא הארץ דעה, וועט נאך אלץ זיין גרעסער און גרעסער און העכער און העכער, סוד פון עתיקא מיט זעיר אנפין, שטענדיג איז דא א העכערער עתיקא מיט א העכערער זעיר אנפין, די ארבעט איז צוויי, ס'איז דא א חלק פון צעקה וואס דאס איז גורם אז ס'זאל ווערן א הולדת המוחין, אבער דאס איז נאך אלץ א דרגה פון א מקיף, נאכדעם איז דא א נייע ענין ועל ידי שמקדשין שבעת הנרות זוכים להכניס המקיפים בפנים, כי צריכים שני דברים להשגת הדעת הקדוש, בתחילה צריכים להוליד המוחין, כי לפעמים המוחין והשפע האלוקי בהעלם בעיבור, כנזכר לעיל, ולזה צריכים צעקה כדי להולידם, אחר כך כשנולדים המוחין עדיין יש בהם פנימי ומקיף, אפילו עס איז שוין געווארן א הולדה, איז עס ארויסגעגאנגען פון דרגת מקיף דמקיף, איז עס נאך דא אלץ דער פנימי מיט א מקיף, ולזה צריכים לקדש שבעת הנרות כדי להכניס המקיפים והשפע האלוקי לפנים, ולעשות מהמקיף פנימי, עיין שם היטב וטוב, דאס איז די תמצית פון די תורה כ"א. ר' נתן ליקוטי הלכות מאכט א גרויסע אריכות הלכות גילוח, און ער זאגט אז דאס איז די סוד וואס משה רבינו האט נישט געוואלט גיין ארויסנעמען אידן פון מצרים, היינטיגע פרשה, ער גייט שוין אריין אין פרשת בא, היינטיגע פרשה איז טאקע די יציאת מצרים ממש, בעצם היום הזה איז מען ארויס פון מצרים, אבער ביז מען איז ארויס פון מצרים, משה רבינו, ווי דער רבי זאגט שפעטער, די גאנצע גלות מצרים איז גלות הדעת, און גאולת מצרים איז על ידי משה וואס ער איז דער דעת, וואס די משה משה האט געשפירט, נו בסדר, ס'איז נאך אלץ א מקיף, ס'איז נאך געווען אפילו א בארבאראנע ביי מקיף דמקיף, אפילו שוין געווארן א מקיף, אבער ס'איז דאך נישטא קיין קדושת שבעת הנרות, ווי קען מען מיט נישט קענען גארנישט טון, דער אייבערשטער האט אים פונדעסטוועגן געשיקט, דאס איז א מורא'דיגע התחזקות וואס ר' נתן וויל ארויסברענגען, ווייל בדרך כלל צעקה קען נאך א מענטש מאכן, ס'איז דא א צייט וואס מ'קען אפילו נישט שרייען אויכעט, אזוי ווי אין מצרים, ויהי בימים הרבים ההם וימת מלך מצרים ויאנחו בני ישראל מן העבודה, באוואוסטער טייטש איז דא פון רבי אפרים און נאך. וואס איז געווען אדרבה, וימת מלך מצרים מאכט מען א סעודה, נישט ויאנחו, זאגט ער נאר דער מלך מצרים אין די קליפה איז געווען אזוי שטארק אז אפילו אפילו שרייען האט מען אויך נישט געקענט, ס'איז דא אמאל טאקע אזעלכע שוועריקייטן אז מען קען אפילו נישט שרייען, די קליפה דארף נכנע ווערן עפעס כדי מען זאל קענען אנהייבן צו שרייען, די זאכן זאגט ר' נתן מ'ווייסט נישט אוואו די התחלה, די התחלה איז יעדע נקודה. און דער שרייען איז גורם אז די קליפה זאל נכנע ווערן, און דער נכנע ווערן די קליפה איז גורם זאל קענען שרייען, מ'דארף אננעמען אין יעדע בחינה, אפילו עס גייט אריבער ימים רבים, נישט אויפהערן פרובירן צו שרייען, אבער בדרך כלל א מענטש האט שוין געשריגן, א מענטש זאגט ער שטייט שוין יא אויף אינמיטן נאכט און ער שרייט צום אייבערשטן, און ער לייגט אריין כוחות ביים דאווענען ביים לערנען אבער ער ווערט נכשל נאכאנאנד, ער האט נישט קיין קדושת שבעת הנרות. וואס וועט אים עס העלפן? זאגט רבי נתן, דער אייבערשטער האט זיך געוואקלט מיט משה רבינו, ניין, משה גיי, זיי זיי גואל, אקיה אשר אקיה, אין הכי נמי, ביסט גערעכט, וועגן דעם וועט זיין נאך א גלות מיט נאך א גלות, אבער קיין זאך ווערט נישט פארפאלן, אפילו עס וועט זיין נאך א גלות און נאך א גלות, אבער עס איז דא א נקודה וואס מען כאפט ארויס נאך עפעס א גוטע זאך און נאך עפעס א גוטע, ביז ס'ווערט א גאולה שלימה. זאגט דער רבי וזה פירוש, טייטש רבי נתן איין ווי דער רבי האט פריערט געזאגט, מאכט מער באריכות, נחמו נחמו, היינו, לזכות להשגת המקיפים, היינו השגת הדעת, שזה עיקר הנחמה, זה זוכים על ידי שני בחינות הנ"ל שהם צעקה שעל ידי זה מולידין המקיפים וקדושת שבעת הנרות שעל ידי זה מכניסים המקיפים לפנים. נחמו נחמו, עס איז תלוי אין יאמר מיט אלוקיכם, ס'איז דא א סוד פון יאמר. וואס דאס איז שמן אמירה בחשאי, שמן גיסט זיך שטילערהייט, דאס איז דער סוד פון די שבעת הנרות, און נאכער איז דא אלוקיכם, דאס איז דינים, דאס איז להרמה קלה, דאס איז יין, כמו שכתוב בזוהר, יין להרמה קלה, שמן בחשאי, בשורש מיינט עס חכמה מיט בינה, אבא אבא ואמא, מען דארף האבן די אבא ואמא כדי צו גורם זיין אז ס'זאל ווערן טאקע פון די מקיפים זאל ווערן פנימיים, אבער כדי צו צוקומען מען זאל קענען בכלל האבן א מקיף, דאס איז תלוי אין די צעקות פון עולם הבינה, א מענטש שרייט קולות, אלעס דער רבי דער רבי למעשה רעדט אסאך מאל שוין ס'איז געקומען תורה אנדערע תורות, שרייען קולות, דער רבי זאגט דעם לשון, שרייען ביים דאווענען און שרייען ביים לערנען, בין בתפילה בין בתורה, בפרוז לחכמה פרובירט ער מסביר זיין אז ס'איז דא עקסטערע מוחין פון תפילה און ס'איז דא עקסטערע מוחין פון תורה, ס'איז דא צעקה בתפילה, תפילה איז מער א ענין פון א דביקות, מער א ענין פון אזעלכע סארט השגות אלוקות וואס איז גורם אז א מענטש זאל ווערן מחובר צום אייבערשטן דורך עבודת התפילה, נאכער איז דא שכלים פון לימוד התורה, וואס די צעקה איז גורם אז ס'זאל אריינגיין דער מקיף אין די תורה, דער רבי זאגט דעם לשון שפעטער, בשעת דער רבי זאגט אז מ'האט געפרעגט א קשיא, הקשו, דער רבי איז מדייק דעם לשון, רבי נתן איז מדייק אז דער רבי האט אזוי געזאגט, אז ס'איז דא מקיפים פון די תורה, ס'איז דא מקיפים פון די מענטשן. שיעור אויף דארף זיך דאס מחבר צוזאמען. וואס טוט מען אז ס'זאל אריינגיין די מקיפים פון די תורה אין די תורה, און די מקיפים פון דעם שכל אין דעם שכל הפנימי. מקיפים פון דעם שכל אין דעם שכל הפנימי דאס איז עבודת התפילה. מקיפים פון די תורה דאס איז עבודת התורה. און דער רבי זאגט מ'דארף שרייען בין בלימוד התורה און בין בעבודת התפילה. עס איז נישט לערנען קאלטערהייט. שטילערהייט, אבער איז דער לשון געווען וואס נתן האט געזאגט שמן בחשאי, די מענטשן האבן געטענה'ט וואס שרייט מען וואס וואס וויל מען זיין ווי דער רבי, שמן בחשאי, ביי אונז איז יין להרמה קלה. געווען א מעשה מיט רבי גדלי' מליניץ, פון ברסלב'ער חסידים זענען געווען ביי רבי גדלי' מליניץ, געמאכט ערב שבת קולות ביים דאווענען, האט עפעס אזוי געהאט טענות שפעטער, וואס וואס איז די קולות? ר' נתן דעמאלטס געזאגט אז דער רבי האט ליב געהאט די מענטשן וואס זיי טאנצן אריין בהיכל המלך מיט קולות מיט צעקות, שמן בחשאי, דא צדיקים זיי האבן זוכה געווען צו אזא סארט דביקות פון שמן בחשאי, ביי זיי איז שוין א דרגה וואס די מוחין איז נולד געווארן, מען דארף נאר אריין אין די מוחין פון דרגה פון מקיף צו פנימי, דאס איז שוין א אנדערע אנדערע מדריגה, דאס איז אזוי ווי א יניקה פון א קינד, די יניקה פון א קינד איז זייער בחשאי, דאס איז נישט בקולי קולות. אבער די לידה פון א קינד, דאס איז קולות וברקים. נישט אז מען גייט זיך אוועק און מען זאגט אפ, איך גיי איצטער שרייען, די יולדת זאגט אויך נישט די ווערטער, איך גיי איצטער שרייען די שבעים קולות. ס'שרייט זיך, מען גרייט זיך נישט צו צו שרייען, ס'קומט אן און ס'שרייט זיך, במציאות שרייט זיך אויס. קומט עס נישט. הא? עס קומט זיך נישט נעבעך. איז דעמאלטס שרייט זיך אויס גאר גאר שטארק, פארוואס שרייט זיך נישט ביי מיר? האט ר' נתן געזאגט, אז דער בארדיטשובער רב האט געזאגט אז ס'קומט ליל יום כיפור ליל כל נדרי איז די פיש אין ים ציטערן פון פחד אלוקים, האט ר' נתן געזאגט און וויפיל דארפן מיר ציטערן אז ס'ציטערט זיך נישט? סאו דער רבי האט געמיינט אויכעט ווילסטו אבער וועלן, איינער קומט זיך אויסגיסן די הארץ פאר דעם רעבן אז ס'גייט אים נישט, דער רבי זאגט ווילסטו אבער וועלן, ס'איז דא אפאר טייטשן דעם ווילסטו אבער וועלן, איז די אנדערע טייטשן איז בלשון התעוררות, איז באמת, האט זיך מיט די טייטשן תורת התחזקות, כאטשיג ווילסטו וועלן, ווילסט טאקע נאכנישט, אבער דארפסטו וועלן וועלן. איז מיין ברודער אלכסנדר האט אמאל געטייטשט זייער גוט. האט דער רבי צו יענעם געזאגט, ווילסטו אבער וועלן, האט דער רבי אים געזאגט אזא סארט געדאנק, דו דארפסט וועלן דעם וועלן, ווייל דער וועלן אליין איז דאך עבודת השם. אזוי ווי דו דארפסט וועלן אנטון תפילין, דארפסט וועלן זיין א שומר שבת, דארפסט וועלן לימוד התורה, דארפסטו וועלן דעם וועלן. דער רבי האט מגלה געווען גודל מהלך כח הרצון. דער רבי האט אים געוואלט אריינשיינען, אויב דו ווילסט דעם וועלן, טוסטו דאך שוין עבודת השם, ריכטיג דו האסט נאכנישט אויסגעפירט. דאס איז דער ענין וואס מ'דארף זיך שטארקן, ווי דער רבי וויל ארויסברענגען דעם ענין פון צעקה, וויפיל ווארט מען צו אז פון דעם עיבור זאל ווערן א לידה, ס'איז זיכער ס'איז דא גרויסע תיקונים כדי ס'זאל בכלל ווערן א עיבור, אבער כדי דער עיבור זאל ווערן א לידה, אויף דעם גיבט אריבער די שבעים קולות ווי דער רבי ברענגט ארויס פון מזמור יענך, זאל עס ארויסברענגען, דא א ענין פון אלוקיכם, דער אלוקיכם מאכט א יאמר, אלוקיכם זה בחינת אלוקים לערמה כלה בחינת הצעקה הנ"ל, שעל ידי שני בחינות אלו זוכים להשגת המקיפים שהוא השגת הדעת הקדוש שזה עיקר הנחמה בחינת נחמו נחמו היינו מקיף ומקיף למקיף כנזכר לעיל. דער רבי האט דאך געזאגט די תורה שבת נחמו. ווי דער רבי האט איינגעטייטשט די פסוק נחמו נחמו, דאס איז די עיקר נחמה, מורא'דיגער לשון פון א חיזוק וואס א מענטש דארף זיך צוברענגען, יעדער איינער האט דאך צער מיט יסורים, ווי דער רבי לאזט נישט, כל הצרות והיסורים והגלות, איז א חיסרון הדעת, דאס וואס דאס איז די ארבעט וואס מיר דארפן זיך אויסארבעטן, צו וויסן דעת חסרת מה קנית, טאמער א מענטש וועט האבן געלט, וועט האבן א ווייב, וועט האבן קינדער, און נאך א העכערע מדריגה, ער וועט האבן תורה, ער וועט האבן תפילה, אבער האט נישט קיין דעת האט ער גארנישט. דעת חסרת מה קנית. אם דעת קנית, איז מה חסרת, ס'איז אמאל א מענטש אפילו ער האט נאכנישט די ווייב, ער האט נאכנישט די שלום בית, ער האט נאכנישט די קינדער, ער האט נאכנישט די געלט, ער האט נאכנישט די געזונט, פון דעסטוועגן קען ער שפירן אז ער האט נישט קיין שום צרות, קיין שום יסורים, קיין שום גלות. פארוואס? ווייל ער איז געגאנגען אויף דעם וועג פון יאמר אלוקיכם. האט זיך אויסגעשריגן צו דעם אייבערשטן, און דאס האט געמאכט א ענין פון אריבערפירן פון דעם מקיף למקיף צו א מקיף, און לפי מדריגתו האט ער פרובירט, ווי דער רבי זאגט לשון וכן כל אחד ואחד לפי בחינתו יש לו פנימי ומקיף, כל אחד לפי בחינתו מה שחננו השם יתברך, ס'איז א ענין וואס יעדער איינער, ס'איז נישט קיין. אויך ביי די צדיקים איז דאס מיט די מדריגות פון צדיקים, אבער דער רבי'ס תורות האט שייכות צו יעדן איינעם ממש, אפילו ווען א מענטש ווי דער רבי רופט אן איז א בחינה פון א דגלו, א לגלוגו, ס'איז עלי אהבה, און דארף זען זיך אויסארבעטן אז אין דיין מדריגה זאל זיך ברענגען פון א דרגת אחור צו א דרגת פנים, און דו קענסט עס מאכן דורך דיינע צעקות און דיינע עמידה אין די נסיונות פון. נאך א משהו שמירת עיניים, נאך א משהו שמירת האוזניים, נאך א משהו שמירת האף והפה, ווערט געטון די אלע תיקונים דא. כמלא כל הענין הנ"ל מבואר בקיצור על פסוק נחמו נחמו בלשונו הקדוש שמעתי מפי הקדוש בעצמו בהיותו קצת רשמתי לעצמי כמו ששמעתי על כן לא מנעתי להעתיקו בתחילה התחיל לדבר מענין חייבי מיתה כ'האב נישט געטוישט שטייט אז רבי נתן האט עס געהערט נאך שבת נחמו, דער רבי איז אריינגעקומען, ס'איז געווען אין ברסלב, חודש אלול, און האט דער רבי גערעדט נאך זאכן וואס איז נוגע צו די תורה, מער באריכות, און רבי נתן האט עס דעמאלטס איינגעשריבן, וואס האט דער רבי דעמאלטס גערעדט, און וואס האט דער רבי דעמאלטס געזאגט, בתחילה התחיל לדבר מענין חיים ומיתה, דאס איז געווען קשור צו דעם וואס דעם רבינ'ס טאכטער איז דעמאלטס נפטר געווארן, רבינ'ס טאכטער פייגא. דער רבי האט עס געשפירט, האט עס געוואוסט, ברוח הקודש האט ער געזען אז זי איז נישטא. און דער רבי האט געפרעגט אויף דעם, און מען האט אים נישט געוואלט מודיע זיין. זי איז נישט געווען דארטן? זי איז נישט געווען מיט אים? ניין, זי איז געווען א מיידעלע פון א יאר צייט וואס איז געווען נישט געזונט, מען האט עס איבערגעגעבן פאר משפחה אומנת. און זיי האבן געטון עפעס א חיסרון, זיי האבן אריינגעטון א דאקטאר, אבער דער דאקטאר האט עפעס געטון א זאך וואס איז געווען א פגם פאר איר נשמה, ס'איז געווען עפעס אזא כישוף זאך, יענע יענע צייטן מיט דאקטוירים איז געווען עפעס א אנדערע מצוה פון היינט, צום סוף זי געקומען צום רבי'ן שטייט שבת שבת שובה, ס'איז געווען דעמאלטס ראש השנה דאנערשטאג פרייטאג שבת, שבת איז געקומען צום רבי'ן בקובלנא גדולה שטייט. דער רבי זאל עפעס טון פאר אים, עס איז א שרעקליכע זאך וואס גייט אריבער אויף נשמות, א קינד פון א יאר, וואס האט דאך זיכער גארנישט געזינדיגט, רבינ'ס קינדער בכלל, אבער ממש זי געקומען בקובלנא גדולה שטייט, דער רבי זאל עפעס טון פאר אים, דער רבי האט איר געטון, דער רבי נתן זאגט דער רבי איז נתבלבל געווארן, מ'האט געוואלט הערן תורה פון דעם רבי'ן שלש סעודות, אבער דער רבי ביי שלש סעודות דעמאלטס האט אריינגערופן זיין טאכטער אדל, יצא מהחדר מחדרו מאוים מאוד. קרא לבתו הגדולה אדל, און האט אנגעהויבן צו פרעגן נו וואס איז מיט פייגא? האט זיך נאכאמאל ארויסגעדרייט. איך ווייס דאך שוין ממילא, נאר איך דארף דאס מיר זאגן. און גלייך מוצאי שבת האב איך געזעצן שבעה נאר שעה קלה, ווייל דאס איז א שמועה רחוקה, ס'איז שוין נפטר געווארן אינמיטן זומער. אבער במשך דעם זומער, שבת נחמו האט דער רבי שוין גערעדט פון שבעת ימי אבילות, פון שבעת ימי המשתה. נאר אין די נאך חודש אלול האט דער רבי ארויסגערעדט קלאר וואס נפקא מינה בין חיים למיתה, ער האט גערעדט פון זיין טאכטער פון מיתה פון חיים האט ער ענה ואמר בין חיים למיתה אין חילוק כי אם במידת אמה אחת, נפקא מינה פון לעבן מיט שטארבן איז איין אמה, שעכשיו האדם שוכן בכאן ואחר כך הוא שוכן שם, בעיטה בידו על הבית העלמין, דאס אין ברסלב געווען ווי דער רבי איז געווען, האט מען געוואוסט אוואו דער בית העלמין, ס'איז נישט קיין גרויסע שטאט ביז היינט, מען קען באמערקן רבי נתן ליגט דארט? רבי נתן אין דעם געגנט. ס'איז דא א זעלבע סארט לשון געווען א שפעטער ווען דער רבי איז געווען אין אומאן האט ער געזאגט אמאל פאר זיין טאכטער. ביי די צדיקים זאגט דער רבי, ס'איז אזוי ווי מחדר לחדר, ס'איז דא אזוי ווי מחדר לחדר איז דא פון א שטאק צו א שטאק, גייט אראפ מיט נידעריגער, פריער איז געווען אויבן, איצט איז מען אונטן. אחר כך התחיל לומר כל ענין זה של חיים נצחיים, ווי דער רבי שרייבט מסכת סעיף י"א, בקיצור, אז די עיקר חיים נצחיים לעתיד לבוא, ר' נתן האט גערעדט מער באריכות, האט ער עס געשריבן אויף זיין לשון. כלומר, שמי שזוכה לדעת אמיתי הנ"ל, די דעת פון די השגת המקיפים, דאס איז די סוד פון חופה, דאס איז די סוד פון סוכה, דאס איז די סוד פון די פני המנורה, ווי דער רבי רעדט ארום פריער, לדעת אותו יתברך, איז אין חילוק אצלו כלל בין חיים למיתה, כי הוא דבוק ונכלל בו יתברך בחייו ובמותו. רק שעכשיו בחייו דירתו בכאן, ואחר כך דירתו שם כנזכר לעיל. מסתמא דער רבי וויל דאך נישט, דער רבי שטייט חיי מוהר"ן, דער רבי זאגט שיחות הר"ן, גם הפקרות אין צריכים כלל. דער רבי זאגט אפילו וואס ביי מיר איז הפקרות מיינט צו זאגן די וואס זיי זענען מפקיר די עניינים פון עבודת השם וועגן עסקי עולם הזה, דאס באמת הפקרות ביים רבי'ן, דו ביסט משוגע דאס גייסט ארבעטן אזויפיל שעות און דו ביסט מפקיר דיין עולם הבא, דאס איז א מופקר. זאגט דער רבי אבער פונדעסטוועגן אף על פי כן גם מה שהעולם קוראים הפקרות, וואס די וועלט רופט אן גם זה אין צריכים כלל, אז מען קען זיין א עובד השם אן קיין הפקרות בכלל, איז דער רבי וויל נישט זאגן אז ס'איז נישטא קיין נפקא מינה דירתו בכאן דירתו שם ממילא וועט ער גארנישט טון, ניין, ס'איז דא א דירתו בכאן, נתאוה לו הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, איז בשעת ס'איז דא דירתו בכאן וויל דער אייבישטער פון א מענטשן ער זאל טון די פעולות וואס ער דארף טון אין דירתו בכאן, מ'דארף עסן, מ'דארף טרינקען, מ'דארף האבן א ווייב, מ'דארף האבן שלום בית, מ'דארף טון די פרנסה, און נאכער איז דא דירתו שם, אבער מ'זאל געדענקען שטענדיג אז ס'דא א דירתו בכאן, נאכער איז דא א דירתו שם. דעמאלטס לעבט א מענטש א חיים נצחי. ואז שמעתי מפיו הקדוש כל ענין הזה וזהו. דער רבי האט געזאגט חיים נצחיים הם רק להשם יתברך כי הוא חי לנצח, איז דאך היה הווה ויהיה, די אמת'ע חיים נצחיים. נאר וואס איז די ענין וואס א מענטש קען און א מענטש דארף, דאס איז די גאנצע תכלית פון די בריאה, שטייט אין זוהר דעם לשון בגין דלישתמודעון ליה, כדי מען זאל וויסן פון אים, מי שנכלל בשורשו דהיינו בו יתברך, הוא גם כן חי לנצח. אז מ'זאגט היה הווה ויהיה איז היה איז נישט עפעס א פלאץ וואס איז ס'איז מגביל, ס'כאילו ס'מאכט אזא. די היה הווה ויהיה איז אין אלע מדריגות, אן קיין ספק אז ס'איז דא מדריגות וואס דער היה איז א גרויסע הגבלה, אבער ס'איז דא א מדריגה פון היה וואס איז זיך מתייחס צו דעם אין סוף פארן צמצום, דעמאלטס איז נישט קיין שום הגבלה. עס איז א נס אז מיר קענען בכלל ארויסרעדן די ווערטער. איז היה איז א מקום ערגעץ? נישט דווקא, דער רבי נתן זאגט אז דער רבי נתן זאגט אין א פלאץ, אין סוף איז עכט א מקום. כלפי אונז. אבער ווייל דו זאגסט ארויס די ווארט אין סוף. אז דו קענסט אבער האב איך שוין ארויסגערעדט א ווארט איצטער. ווי האסט דאך געזאגט א' י' נ' ס' ו' פ', האסטו גענומען א אין סוף. און האסט עס מצמצם געווען אין אותיות, ווי קען זיין אזא זאך? ס'איז א חסד גדול אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דעם וועג אז מיר זאלן קענען מצמצם זיין א דבר לא מצומצם אין א דבר מצומצם. דאס איז דאס איז דער גרעסטער מהות פון דעם חיים נצחיים של השם יתברך פונעם אור, אז נישט אז מיר ווייסן, נאר דער רבי רופט עס אן דא, ס'איז א בחינה פון אזא התנוצצות אור, וואס אין קבלה ספרים שטייט דאך דעם לשון, אז ס'גייט ארויס אט א קו, ס'איז א צמצומ'דיגער אור פון דעם פון דעם מקיף, דאס איז דער גרעסטער מקיף דמקיף, דאס איז דער דער מסובב כל עלמין, וואס דאס איז דער אור אין סוף אליין, און ס'איז זיך מצמצם אין די עולמות. קבלה ספרים דא א מושג אז דער דער אור אין סוף אליין איז דא א מושג פון מלכות דאין סוף, וואס שייך מלכות דאין סוף? אלצדינג הייבט זיך אן פון מלכות דאין סוף, ס'איז שייך אזא זאך צו זאגן אין דעם אין סוף אז ס'איז דא א מלכות דאין סוף? יא, מ'האט אונז געגעבן רשות צו רעדן אזעלכע סארט לשונות, אפילו אונז למעשה דער גוף איז דאך אפגעהאקט פון די אלע זאכן אינגאנצן, מיר פארשטייען נאר גשמיות און מיר זענען טאקע בפרט אין די עולם הזה ווי דער רבי זאגט דעם לשון, סבורים וסתומים מכל צד בכל המשך הזמן של עולם הזה ולא יתגלה אלא לעתיד, איז וואס האבן מיר וואס צו רעדן בכלל פון דעם? פונדעסטוועגן איז דא א סוד וואס מען קען יא רעדן פון דעם, דאס איז דער נס וואס דער אייבערשטער האט געוואלט אויף די בריאה, א שיחה האט דער רבי האט געזאגט אויף זיך אז ער האט משיג געווען ווי אז דער ריכטיגער תירוץ ווי אזוי די ידיעה גייט אריין אין די בחירה, און האט איבערגעלאזט פון דעסטוועגן אין די השגה אז זאל נאך קענען האבן בחירה, על אף וואס טאמער מ'איז משיג דעם סוד איז שוין נישטא קיין בחירה זאגט דער רבי, דער רבי זאגט פון דעם איך האב איבערגעלאזט א פלאץ ס'זאל ווייטער בלייבן בחירה ביי מיר אפילו ווען איך ווייס וואס די ידיעה גייט אריין אין די בחירה, ס'איז אלץ ווייל ס'איז דא עד אין סוף עד אין סוף. דער לשון חיים נצחיים איז נאר דער אייבישטער, און א מענטש קען נכלל ווערן דארטן, מי שנכלל בשורשו. תורה נ ב מאכט דער רבי א גרויסע אריכות, דער רבי אויך איז דא א מושג וואס נאר דער אייבישטער איז מחויב המציאות, די גאנצע בריאה איז אפשרי המציאות, ס'קען יא זיין און ס'קען אין די זעלבע רגע ווערן אויס, ס'קען ווערן אויס די גאנצע בריאה ממש, ווייל ס'איז אלץ נאר א אור וואס ס'גייט ארויס א מאור פון דעם אור וואס ס'ווערט געבויט וואס ס'איז דא א בריאה, אפילו נשמות ישראל. נו, איז אלץ א אפשרי המציאות, און דער רבי זאגט פון דעסוועגן אין די רגע וואס נשמות ישראל ווערן נכלל אין דעם בורא כל עולמים אין דעם אין סוף, ווערן נשמות ישראל אויכעט מחויב המציאות. דער רבי זאגט פון דארטן נעמט זיך דעם טעות פון די אפיקורסים וואס זיי קלערן אז די וועלט איז א קדמון. אבער פון וואו קענען זיי א טעות האבן? ווייל ס'איז דא עפעס אין עפעס א פלאץ איז דא אזא סארט אור אז טאקע כלל ישראל זענען שטענדיג געווען, פארוואס? ווייל זיי זענען נכלל געווארן אינעם אייבערשטן, דאס איז א טיפער געדאנק, עס איז דא א מושג פון מי שנכלל בו, הוא גם כן חי לנצח, דארטן נעמט זיך קען זיין דער טעות, אז א מענטש א מענטש האלט זיך אין איין איינרעדן, איך וועל לעבן אויף אייביג, מיר וועט דאס נישט געשען, ווייל ווייל ער האט ער האט אין זיך א פאטענציאל, א מענטש האט אין זיך אזא מציאות, ער זאל קענען נכלל ווערן אין דעם אור אין סוף, אבער ווי אזוי, זאגט דער רבי א תורה, צעקות. מיט קדושת שבעת הנרות צו דעם אין סוף. און דער אייבערשטער האט געמאכט אזא סארט פלא'דיגע זאך, זאלסט נכלל ווערן אין דעם אין סוף און זאלסט בלייבן במציאות. דאס איז די פ, דאס רופט זיך אן, עס איז דא א לשון, דער שפע טל שרייבט, הנמנעות אינו מן החיסרון. א נמנע איז נישט קיין חיסרון. פון דעם וויל ער פרובירן פארענטפערן אז די אלע זאכן וואס כביכול דער אייבערשטער קען אויך נישט מאכן. ביי די וועלט ביי די וועלט איז דא ס'איז דא א משולש איז דא א מרובע. דער רבי האט גערעדט פון דעם סארט דוגמא. פון א משולש קען מען נישט מאכן קיין מרובע. ס'איז נישט שייך. מ'קען נישט. דער רבי האט זיך אנגערופן, איך גלייב אז דער אייבערשטער קען מאכן אפילו פון א משולש א מרובע. אבער ס'איז דאך פון א נמנע. פארוואס איז דאס נמנע? ווייל דער אייבישטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א נמנע. דער אין סוף קען וועלן ס'זאל נישט זיין קיין נמנע, עט עס נישט זיין קיין נמנע. דאס וואס ער האט געוואלט איז דאס נישט קיין חסרון ווייל ער האט געוואלט אז ס'זאל זיין אזוי. ביים אייבערשטער איז דא תרי הפכים בנושא אחד, דאס רופט זיך שעשועים, דאס איז די שעשועי עולם הבא, דאס איז משיג נאר לעתיד לבוא. ס'איז דא אזא שכל אזא ידיעה ביי דעם אייבערשטן אז די ידיעה מיט די בחירה גייט צוזאמען, און פון דעסוועגן זאל ביים אייבערשטן שייך אז ס'איז דא בחירה ביי אונז? יא. ווי אזוי איז מיר טאקע קענען עס נישט משיג זיין ווייל מיר זענען מן הנמנע, ביים אייבערשטן איז נישטא קיין מושג פון נמנע אויכעט, ס'איז א גאנצע אריכות דא פון חבדסקער ספרים, אז ביים אייבערשטן איז נישט שייך, ער איז נמנע מן הנמנע, ביי אים איז דא א מניעה צו זיין א מנוע, ס'איז נישט שייך אזא זאך זאל זיין מניעה, ביים אייבערשטן איז דא די סארט זאך. כ'האב אמאל געהאט מיט א פרייע מענטש, זיי האבן עס ליב צו פרעגן, האט ער געפרעגט, דער אייבערשטער קען מאכן אויף, קען באשאפן א שטיין וואס ער קען עס נישט אויפהייבן? עס וויל דעם סנדל זיין עפעס אזא ממה נפשך. האב איך געזאגט אוודאי. זאגט ער ווער? זאגט ער דו. האט דיר באשאפן, ביסט אזא לב האבן ער קען דיר נישט אויפהייבן, די בחירה איז ביי דיר אין די הענט. ביסט א לב, יא, ער קען דיר נישט אויפהייבן. דו ביסט דא און דו רעדסט אנטקעגן, קוק דער אייבערשטער איז גרויס, האט זיך אזוי דערשראקן, אפ. עס איז דא אזא, עס איז איינע פון די עומק הבחירה, אז דער אייבערשטער כביכול האט זיך מגביל געווען אז ער קען נישט, און נאכאנאנד עס וועט בלייבן אז ער קען נישט, און ער קען נישט, אוי קען ער, ער איז שולט אויף דיין בחירה אויכעט, ווי אזוי גייט עס צוזאמען? רבי זאגט מען קען נישט כל ימי עולם הזה צו משיג זיין, און לעתיד לבוא די שעשועי עולם הבא, דאס איז דער תענוג השעשוע. דער רבי זאגט אז די שעשועי עולם הבא איז געווען קען מען שוין לעבן אויף די וועלט אויכעט. ריכטיג, דער רבי זאגט דא אין די תורה אויכעט צום סוף, אז דאס וואס סוד פון די שעשועי עולם הבא, וועסט צוקומען יענע מאל וועסטו לאכן פון די ווערטער וואס דו האסט איצטער געזאגט, אבער טאקע איצטער קען מען, דאס איז עד אין סוף, ס'איז עד אין סוף, דאס האט מען נעכטן פאר אפאר טעג געזאגט, משה רבינו, וואס ער איז געווען דער שלימות של כל הנביאים, און ער איז שוין נישטא אפאר טויזענט יאר, ער הערט נישט אויף צו משיג זיין מערער און מערער און מערער און מערער פון דעם אור אין סוף, ווייל דער רבי זאגט דעם לשון, כי בוודאי לא ידעו מהות השם יתברך, ממילא איז דאס עד אין סוף, איז דאס עד אין סוף, נאך א שטיקל מהות און נאך א שטיקל מהות און נאך א שטיקל מהות, און דאס איז דער תענוג עולם הבא. מהות פון דעם אור, נישט פון דעם מהות פון דעם הא? נאר פון דעם אור. ריכטיג. וואס מ'איז משיג מער און מער און נאר און נאר. דאס איז אלס מהות. ס'איז נישט די מהות פון מה אבער דאס איז דער צמצום מהות. קומט ארויס, יא. דאס איז דער צמצום פון מהות. והוא אחד עם השם יתברך, ווען א מענטש קומט צו צו דעם פלאץ איז ער חי חיים נצחיים כמו השם יתברך. וכן, אין שלימות, אזוי ווי שנצחיות איז נישטא נאר דער אייבישטער, איז אזוי די זעלבע זאך אין שלימות אויכעט, אין שלימות רק להשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים, און דער אייבישטער וויל אז די חסרים זאלן נתמלא ווערן מיט אים, די חסרים זאלן די גאנצע צייט נתמלא ווערן און נתמלא ווערן און נתמלא ווערן, דאס איז די גאנצע מושג וואס דער אייבישטער האט געמאכט א צמצום של האור אין סוף לצדדים, און האט ממשיך געווען א קו אין דעם צמצום פון חלל הפנוי. אויף אונז קוקט אויס פארקערט. הא? דא אויף די וועלט קוקט עס אויס פארקערט, אונז זענען א יש און ער איז א אין. יא. דא איז עס פארקערט דא. פונקט פארקערט. ער איז דער אמת'ער יש, און מיר זענען דער אמת'ער אין. אין הכי נמי, דאס איז די פארקערטע מחשבות. ומי שהוא נכלל בו יש לו שלימות. און מען קען נישט, דאס וואס דער וואס מען וויל פון אונז, דו זאלסט וויסן אז דו קענסט נכלל ווערן בו. עיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד הוא על ידי הדעת אותו יתברך, כמו שאמר החכם אילו ידעתיו הייתיו, כי עיקר האדם הוא השכל, ס'איז א ווארט באוואוסטע ווארט פון בעל שם, ועל כן במקום שחושב השכל שם כל האדם, וכשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך הוא שם ממש, וכל מה שיודע יותר הוא נכלל ביותר בהשורש, דאס איז דער ווארט, דאס איז דער גאנצער מהות פון תכלית עבודת השם עד אין סוף. יא, עס גייט אריין א גרעסערע שכל און א גרעסערע שכל און א העכערע שכל און א טיפערע שכל. א רחב'דיגער שכל, אזוי ווי מ'זעט, אזוי ווי מ'זעט בגשמיות. השגות, השגות פון תורה, השגות פון פנימיות התורה, השגות פון געפילן אין עבודת השם. מ'דארף פארשטיין א שטיקל וואס איז דאך. אזוי ווי א עובר בבית אמו, יא, ס'איז א באוואוסטער משל איז דא, וואס די וועלט ניצט זיך מיט דעם, כ'קען דער מקור פון דעם משל איז דער דובנער מגיד, אזוי ווי אלע מחזירי בתשובה מאכן גאנצע א גאנצע ענין פון דעם. א צווילינג איז געווען במעי אמם, און איינער זאגט פארן צווייטן, דו ווייסט וואס איז דא, מיר זענען דא איצטער נאר ניין חדשים, שפעטער גייט מען ארויס פון דא, א נייע וועלט, א גרויסע וועלט איז דא. אין די וועלט זעט מען כך וכך וכך, און ער זאגט אים דו משוגענער צודרייטער, וואו קריכסטו, וואו, ס'איז נישטא אזא זאך, מ'גייט ארויס פון דא איז געענדיגט די גאנצע געשעפט, און זיי שלאגן זיך ארום די גאנצע אכט חדשים, זאגט ער ניין, דא איז נאר א, וואס, יענער זאגט איך ווייס נישט וואס איך זע, ער זעט נאר דארטן וואס ער איז יונק, און ווען דער גייט ארויס פון די וועלט זעט ער אופס א נייע וועלט, ס'איז דא א מושג וואס מיר שטעלן זיך פאר דער עובר וואס ער איז משיג במעי אמו וואס טוט זיך אין די גרויסע וועלט, ווייל דארטן איז דאך נישט קיין ראי' נישט קיין שמיעה, ס'איז עפעס אנדערש, די שמיעה איז אנדערש, די ראי' בכלל גאר עפעס אנדערש. און די רגע ער גיט א גיי ארויס לאוויר העולם, עס ווערט נתגלה נייע זאכן, אזוי איז אויכעט די ימי חיי עולם זיבעציג יאר, ביז ער ציילט ס'איז דא עולם הבא, עס איז דא גרעסערע השגות, גיט א גיי ארויס פון דא, וואו וואס מען זעט, עס איז אלץ השגות אין מוחין, פלוצלינג עס גיט זיך א עפן אויף א ליכטיגקייט און מען זעט גאר עפעס אנדערש. אויף דעם קומט דער רבי אין די תורה און ער זאגט אונז, ווי אזוי איז מען מוליד דעם דעת? וואס טוט מען כדי צו האבן דעם דעת? ווייל דער דעת דאס איז א שלימות פון אלצדינג, דער רבי רעדט ממש בגשמיות, כל החסרונות שיש לאדם, הן פרנסה או בנים או בריאות הגוף, מיט א גוטע ווייב אויכעט מיינט דאס, עכטע מידות און עכטע חיצוניות'דיגע מידות, בגשמיות און ברוחניות, וכל שאר החסרונות, הכל הוא בחסרון הדעת, ואף, דער רבי פרעגט א שאלה וואס עד כדי כך, וואס די רשעים, זיי האבן נישט קיין דעת, האבן זיי גארנישט, מ'זעט דאך פארקערט, דער רבי זאגט דעם לשון, אי אפשר להכחיש את החוש, זאגט דער רבי שפעטער, אי אפשר כעת להכחיש את החוש, בחיצוניות קען מען זען אז די גוים זענען מצליח, די פרייע אידן זענען מצליח, זיי האבן אלצדינג, ואף שיש חסרים לגמרי מהדעת, זיי ווייסן גארנישט פון דעם אייבערשטן, ועם כל זה יש להם כל טוב, אלצדינג, ס'גייט זיי גוט, זיי האבן גוטע ווייבער, מיט גוטע קינדער, מיט אסאך געלט, מיט גרויסע דירות, מיט שפע, און זיי לעבן א חיים טובים אויכעט, כל טוב. דער רבי ניין זאלסט וויסן באמת כל מה שיש להם אינו כלום, ס'איז דא אין דעם אין אסאך בחינות, און ווייל ס'איז דא אין דעם אזעלכע טיפע עניינים דעריבער ווערט עס אפגעטייטשט צום סוף בהשתלשלות אחר השתלשלות, אויכעט בגשמיות, דער רבי רעדט ארום אין שיחות הר"ן די לעצטע שיחה באריכות, אז אויב מ'האט נישט קיין דעת איז אפילו מ'האט שוין, מ'האט נישט קיין שום סיפוק פנימי, מ'האט נישט קיין שום שמחת חיים אמיתי, ס'איז נאר אזא רגע'דיגע זאך, א רגע'דיגע תענוג, ממילא ווייל ס'איז א רגע'דיגע תענוג איז דאס טאקע גארנישט, ווייל אין א רגע ארום האסטו דאך עס שוין נישט. א תענוג רוחני בלייבט איבער א רשימו, א תענוג גשמי בלייבט איבער א רשימו פון צער, פון יסורים, פון עגמת נפש, פון ליידיגקייט, ס'איז באמת אין לו כלום, ער האט באמת גארנישט ווייל ס'פעלט אים דעם דעת. און כל שכן וכל שכן ס'איז דא אזעלכע וואס ס'ווערט ממש אפגעטייטשט ביי זיי ווי ר' נתן זאגט, זיי האבן אלע האבן דאך צער אלע האבן יסורים און טאמער האט ער נישט קיין האט ער נישט קיין דעת ער האט נישט קיין רוחניות קען ער זיך נישט מחיה זיין, א מענטש קען קוקן אויף די וועלט קען ער זען מענטשן האבן געלט זיי האבן נישט קיין שלום בית, זיי האבן נישט קיין שום שמחת חיים, זיי האבן נישט קיין שום הצלחה מיט די קינדער, ער האט דאך שוין אלצדינג, ווייל באמת אינו כלום, אזוי איז דאס אפילו ווען א מענטש האט יא אלצדינג איז נאך אלצדינג אינו כלום, כי באמת כל מה שיש להם אינו כלום, וכן להיפך, השלם בדעת שיש לו חיסרון, וואס קענסט נישט מכחיש זיין דעם חוש אז בגשמיות אויף די וועלט האט ער א חיסרון, אבער באמת אז מ'איז משיג די השגת הדעת החיסרון אינו כלום, און דער באמת אליין, דאס אליין, דאס אליין איז א מורא'דיגע ידיעה, וואס צוקומען צו דעם ידיעה פון דעם אמת דארף מען אסאך צעקה מיט אסאך קדושת שבעת הנרות כדי דער באמת זאל נעמען א שטיקל אביסל שיינען אין א מענטשן. כמו שאמרו חכמינו ז"ל. סאו ווען ער האט אנגעוויזן אז ער לעבט א חיים טובים מער ווי די יענע מדינה פון ר' סיפור מעשיות. אבער מען דארף האבן. שמחות פון שלימות החסרון. די פראבלעם ווען מ'שטייט אינמיטן. פון עצם המילוי. די פראבלעם ווען מ'שטייט אינמיטן. א מענטש א מענטש וואס וואס האט א גאנצן דעת האט נישט קיין חסרון. א מענטש וואס האט בכלל נישט קיין דעת האט נישט קיין סיפוק. ער האט האלב דעת און האלב האלבע דאגות מיט האלבע דאס און דאס. דער רבי זאגט שוין אין שיחות הר"ן אז א א טיפה מן הדעת קען אויפזיין אקעגן אלע תאוות עולם הזה. עס ברגע ס'שיינט אביסל פון דעם דעת, אפילו ס'איז נאך א דרגה פון א מקיף, זאגט דער רבי דעם לשון, דער רבי'ס לשון איז, השכל הפנימי מקבל חיותו מהמקיף הזה. אפילו ווען א מענטש האט נאך נישט דעם שכל הפנימי, ער האט נאך נישט דעם דעת בשלימות,. אבער אין די רגע וואס ער האט מצליח געווען צו עס צוברענגען צו א דרגת מקיף, ער האט נאך נישט קדושת שבעת הנרות, ס'איז נאך נישט געווארן קיין פנימי ביי אים, אבער זיין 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 מדריגה באקומט שוין חיות פון די העכערע מדריגה, וואס דאס מיינט עפעס א רשימו, עפעס עפעס פון דערווייטן, ער קען עס נאך נישט איבערגעבן פאר אנדערע, עס איז נאך יעקב בחר לאה, ס'איז נאך נישט קיין ישראל היא סגולתו, אבער ס'איז א בחינה פון דילוגו מיט לגלוגו, אבער ס'גיט אים שוין חיות, ער אליין האט שוין חיות פון דעם, מ'קען מ'קען זיך שוין דערהאלטן אין די שוועריקייט, מ'קען זיך שוין מנחם זיין, ס'קען שוין אריבערגיין א שטיקל נחמה אין א מענטשן ווייל ער שפירט עפעס, עפעס שפירט ער, ער קען עס נאכנישט, ער איז נאכנישט קיין מנחם זיין אנדערע. אמאל געווען אין אומאן, און איז געווען שב אין מעזשבוזש, איז געווען דארטן מיכי יוספי, איז דא איינער מחזיר בתשובה, מיכי יוספי, ער איז דער זון פון הרב יוספי, ער רעדט גוטע דרשות. אה, מיכי איז זיין זון? מיכי, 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 יא, ער מאכט, ער מאכט א, דרייט זיך די גאנצע וועלט, מאכט אסאך בעלי תשובות. ער האט עפעס א גן מיט. יא, איצט האט ער געעפנט. א גרויסע גארטן מיט פעלדער. יא, ער האט געעפנט א גרויסע זאך, ער מאכט אסאך זאכן דארט. אבער איך האב געהערט א דרשה פון אים, האט ער געזאגט אזוי, זאגט ער, אני, אני לא שייך לקבוצה של ננח, יא, איך בין, איך געהער נישט צו ננח. וואס ער קלייבט נישט פאר ננח? ער קלייבט נישט פאר ננח? פץ פץ, פץ פץ יוד קיי, דאס קלייבן מיר. האט ער, זאגט ער, אבער פון דעסטוועגן איך גיי, אוואו איך גיי זעה איך ננח, נחמן, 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 עפעס שרייט צו מיר, ננח, וואס איז דאס, וואס וויל מיר פון מן השמים? ער האט זיך געדרייט מן השמים די לעצטע יאר, אוואו דו גייסט איז דא מדבקות, איז דא צעטלעך אויף אויטאס, קענסט נישט פטור ווערן פון דעם, דער אייבערשטער זאגט ער, ביז אים איינגעפאלן א מחשבה, זאגט ער, דער גאנצער תכלית פון א מענטשן אויף די וועלט איז צוקומען צו חמישים שערי בינה. נא, נון, דאס דארפסטו צוקומען צו דעם נון. זאגט ער, נו, אבער הייבסט אן צו ארבעטן צוקומען צו דעם נון, אבער מען ווארפט דיר אוועק, ווערסט פארווארפן, טאמער דו דערהאלטסט זיך, ווערט נוח, ווערט נון חית, ווערט רואיג, אה, האסט זיך דערהאלטן נאך די ירידה, נאך די שוועריגקייטן, ווערסטו בארואיגט. זאגט ער, אבער וואס נאכן בארואיגן ווערן בלייבט א חיים טובים, מען קלאפט דיר, מען זעצט דיר, מען פארווארפט דיר נאכאמאל, טאמער דו דערהאלטסט זיך נאכאמאל, דו הייבסט נאכאמאל אן צו גיין, וועסטו שוין צוקומען צו נוחם, צו א נחמה, אה, ס'ווערט, ס'גיט דיר א נחמה, ווייל ביים דריטן מאל האסט זיך דיר דערהאלטן אין די ירידות. און טאמער קלערסטו אז דו האסט זיך דערהאלטן נאך די ירידות, זיך בארואיגט, זיך מנחם געווען, זיך געטרייסט, ס'איז שוין געענדיגט די ארבעט, נע, מען ווארפט דיר נאכאמאל אוועק, מען קלאפט דיר אוועק, דערהאלטסט זיך נאכמערער, נישט נאר דו ביסט א נוחם, דו ווערסט א נחמן, דו קענסט שוין אנדערע מנחם זיין. זאגט ער, אז דו ביסט שוין אנדערע מנחם, איז וואס, ביסטו שוין א געהאלפענער, מען קלאפט דיר ווייטער, מען ווארפט דיר אוועק, דערהאלטסט זיך נאכאמאל דעמאלטס אויכעט, ווערסטו א נחמן מאומן, ווערסט א געלערנטער נחמן, נו, קענסטו מנחם זיין איצטער די גאנצע וועלט. זאגט ער, דאס האט אים געשיינט, איז דער נ נח נחמן, נחמן מאומן. די עיקר נחמה, זאגט דער רבי, איז, דאס איז די נחמה וואס ס'קען געבן א מענטשן, ס'שיינט אים אריין פון דערווייטנס דער דעת. דאס איז דעת כתר חסרת, ואם דעת חסרת מקטין אותה, כי עיקר החיסרון והשלימות תלוי בדעת, וכן, כעס ואכזריות נעמט זיך מחסרון הדעת, א מענטש גייט אריין כעסים, ער איז אין כעס, און רחמנא ליצלן ס'ברענגט אים אויס א אכזריות אקעגן זיך אליין, אקעגן זיין ווייב, זיינע עלטערן, זיינע קינדער, זיינע חברים, בגשמיות ברוחניות, דאס איז אלץ חסרון הדעת, כעס בחי כסילים ינוח, ועל כן החולה הוא כעסן, איז א חולה יעדע זאך מאכט אים אויפגערעגט, ער קען נישט ליידן, ער קען נישט, פארוואס? ווייל ער געפינט זיך אין א מצב פון פארקערט פון דעת, ער איז מוחין דקטנות, מחמת שעזו בדינים, כי דינים שורים עליו, ודינים הם מוחין דקטנות, ועל כן הוא בכעס, און מיט די רגע וואס ער וועט ארויסגיין פון די דינים ס'וועט ווערן א יוד קיי וואו קיי, ס'וועט ווערן רחמים, ס'וועט ווערן א ישועה, ס'וועט ווערן א רפואה, ולעתיד לבוא וועט זיין א גאנצע רפואה שטייט, לעתיד לבוא יתגלה הדעת, והכל ידעו את ה', כמו שכתוב כי מלאה הארץ דעה את ה', ועל כן אז יתבטל הכעס, ס'וועט זיין אזא סארט ביטול הכעס זיין וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי, פרה ודוב, לא ירעו ולא ישחיתו, ס'וועט זיין פעסן נחש אויף א תינוק, עס איז ישעשעו, דאס איז די שין עין נעורים וואס וועט זיין לעתיד לבוא די השתעשעות, און ס'וועט זיין אז דער שלאנג מיט א קליין קינד זיין צוזאמען, כי מלאה הארץ דעה את השם, כי עכשיו, גיי פרוביר עס היינט מאכן, כל ימי עולם הזה קען מען עס נישט מאכן, אי אפשר להם לגור יחד זאב עם כבש, מחמת מידת הכעס, ווייל ס'איז נאך דא א מושג פון. אלוקים, ס'ווערט אלוהים אחרים, ס'ווערט ממדריגה למדריגה, די ארבעט איז נעמען דעם אלוקים, נעמען די דינים, און שרייען קולות וברקים להרמה קלה, עס וועט ווערן א יאמר, עס וועט ווערן א פנימי, עס וועט ווערן אזא גילוי, וואס עס וועט ווערן כולו רחמים, אבל לעתיד יוכלו לדור יחד, מחמת שיתבטל הכעס על ידי הדעת שיתגלה אז. והנה, גייט דער רבי אראפברענגען א השגה וואס דער רבי גייט אונז צו געבן צו פארזוכן וואס ס'גייט זיין לעתיד לבוא, דאס איז איינע פון די כללים אין גאנץ ליקוטי מוהר"ן. כ'האב שוין אסאך מאל גערעדט, דער רבי זאגט אבער ביז די קרעטשמע, ביז לעתיד לבוא ווארפסטו מיר אוועק, איך דארף אביסל יש, אביסל עפעס, כאילו זאגט דעם שיכור דארט ביי קרעטשמע, זאגט ער דארט, אבער איך דארף דאך איצטער עפעס, עס איז משיח העט קומען, די גאולה העט זיין, אבער איצטער, משיח איז נאכנישט געקומען, די גאולה נאכנישט, כ'האב דאך נאכנישט מיין ווייב, כ'האב נאכנישט מיינע קינדער, כ'האב נאכנישט מיין ישועה, גיב מיר עפעס צו פארזוכן איצטער כדי צו זיך קענען דערהאלטן אין די מינוטן. גיט אונז דער רבי צו פארזוכן כל מיני סארט עניינים וואס דאס שיינט אונז אריין פון דערווייטנס די הארת הדעת, והנה לעתיד הכל ידעו את ה' אפילו עכו"ם כנזכר לעיל, און ס'וועט זיין מלאה הארץ דעה. מ'קויפט אונגארישע וויין יין לרמה קלה. הא? אה די אונגארישע וויין. יין לרמה קלה, מ'קויפט אונגארישע וויין. די אונגארישע שרייען שטארקער? דאס קען זיין זיי האבן א כח פון צעקות, אבער מיר דארפן עס איבערדרייען א צעקות אויף אונז נישט אויף יענעם. אך הדעת שיהיה להם אז אפשר לנו לידע ולדבר ממנו, די דעת וואס מיר האבן, וואס מיר וועלן דעמאלטס האבן, קענען מיר נאך היינט אויכעט עפעס רעדן פון, ביי די גוים קען מען עס נישט רעדן, גיי זאג פאר א גוי דעם דעת וואס א איד האט איצטער, ער וועט לאכן פון דיר, ער האט שוין נישט קיין מקיף דמקיף ביי אים, זיי לאכן אונז אויסעט אינגאנצן, זיי קענען עס נישט משיג זיין, אבער מיר קענען היינט רעדן פון דעם דעת וואס וועט נתגלה ווערן פאר אונז בשלימות לעתיד, אך הדעת שיהיה לנו אז, אי אפשר כעת אפילו לדבר ממנו, כי עכשיו זה הדעת בחינת מקיפים כנ"ל, כי, און דער רבי גייט אראפברענגען א דוגמא, כי כל השלימות והטובות שיש לעכו"ם עכשיו, באמת אינו כלום כנזכר לעיל. דעת חסרת מה קנית. ואדרבה, כל גדולתם וטובתם הכל הוא לטובתינו. א באוואוסטער משל פונעם רעבן, וואס דער משל קען עס אביסל צוגעבן, אסאך מאל א משל האט א כח צו אראפברענגען א זאך, דאס איז דאך איינע פון די יסודות דא אין די תורה וואס ר' נחמן איז מסביר. דער רבי זאגט עס אליין ארויס, אויב ס'איז דא א אחור מיט א קדם, איז פשט אז מ'דארף האבן דעם שכל פון אחור אויכעט. דאס איז דער גאנצער סוד פון חתונה ווי דער רבי רעדט ארום, מ'דארף האבן די ווייב, די ווייב איז א בחינה פון א אחור, שפעטער איז דא א קדם צרתני אדם איז געווען קדם, די ווייב איז אחור, מ'מוז האבן דעם אחור אויכעט. איינע פון די פון די פלעצער וואס מ'זעט אז מ'מוז האבן דעם אחור איז אויכעט א מענטש כלפי זיך אליין און א מענטש כלפי תלמידים. כדי צו קענען איבערגעבן א השגה פאר א צווייטן אדער צו קענען זיך אליין צוברענגען צו א ריכטיגע השגה, קענסטו נישט נאר דורך דעם וואס דו ביסט מצמצם דעם שכל הפנים לאחור מיט הקדמות מיט משלים, דו ווילסט איבערגעבן פאר א צווייטן מוזטו עס מצמצם זיין מיט כל מיני משלים, און פלוצלינג דערהערט ער דעם שכל הפנימי, פשט אז דער שכל האחור האט צוגעברענגט מ'זאל קענען משיג דעם שכל הפנימי, דעריבער אויכעט די גאנצע בריאה, דער גאנצער עולם הזה איז אלץ א שכל האחור כדי צו צוברענגען צום שכל הפנימי, ר' נחמן זאגט אז די גאנצע שבעת הנרות איז לעכער אין קאפ, און די לעכער איז חסרונות, און די חסרונות, די לעכער, דאס איז צינורות וואס פון דארט איז מען מקבל די גרעסטע שפע אלוקי. דער רבי זאגט א משל אז א מלך האט אמאל געעפנט זיינע אוצרות, כך וכך שעות, יעדער איינער קען נעמען וואס ער וויל, וויפיל ער וויל, אבער געווען קלוג דער מלך האט ער אוועק געשטעלט פאר די אוצרות אלע מעדני עולם, רוב עולם איז געקומען האט מען זיך גלייך פארלייגט, לאמיר עפעס עסן, לאמיר עפעס טרינקען, כ'וועל קיינמאל נישט האבן אזעלכע גוטע זאכן, לאמיר הערן די מיוזיק, און אזוי מענטשן זענען פארפאלן געווארן דארטן פאר איינע פון די אוצרות, געווען אפאר משוגעים, פארשטאפט די אויערן, פארשטאפט די נאזלעכער, געלאפן געלאפן כדי צוקומען, ארויסגענומען וואס קען ארויסנעמען, און זיי זענען געווען די גרעסטע בעלי שכל. איז דאס ברענגט אריין א שטיקל השגה וואס כל טוב שבעולם איז דא, גיב א קוק וואס דא איז דא, די דער טוב שבעולם דאס איז גארנישט מיט גארנישט אנטקעגן וואס איז דא אינעווייניג, פארקערט, און עס איז נאך געווען לטובה אז דער מלך האט געמאכט אז זיי זאלן האבן די אלע גוטסקייטן, ווייל דעמאלטס אינעווייניג קען איך אריינלויפן רואיגערהייט און ארויס שלעפן, קיינער מוטשעט מיר נישט, קיינער פייניגט מיר נישט, איך קען טון אלצדינג. דאס איז א שטיקל השגה וואס מען קען משיג זיין מיט א משהו אויף די וועלט אויכעט. כי כל השלימות והטובה שיש לעכו"ם עכשיו באמת אינו כלום, אם דעת חסרת מה קנית ואדרבה כל גדולתה וטובתה הכל הוא לטובתינו לעתיד שיתמלא הארץ דעה ואפילו כל העכו"ם ידעו את השם אז יבינו הם, די גוים וועלן נעמען מכיר זיין שכל הגדולה והטובה שהיה להם בזה העולם הכל איז געווען לטובתינו וגדולתינו. דער רבי טייטשט אויף א מורא'דיגע זיסקייט אין דעם פסוק אין שיר המעלות, אז עט נתגלה ווערן אז יאמרו בגוים זיי וועלן קענען, דאס איז יאמרו לשון אמירה ווי דער רבי זאגט, מ'עט קענען דערהערן ביי די גוים אז הגדיל השם לעשות עם אלה, זיי וועלן פארשטיין אז דאס וואס דער אייבישטער האט געמאכט מיט כלל ישראל איז געווען הגדיל השם לעשות עמנו, ער האט אונז געגעבן גרויסקייט, און למעשה אונזער גרויסקייט איז געווען זייער גרויסקייט, היינו כל הגדולה שהגדיל השם לעשות עמנו בעולם הזה היינו עם העכו"ם, איז דאס געווען כבר הגדיל השם לעשות עם אלה כי הכל היה גדולתם של אלה היינו ישראל כי היה לטובתם וגדולתם וזה יבינו הם בדעת והשגה שיהיה להם אז אבל אצלנו יהיה זה הדעת דבר פשוט ושחוק כי דעתינו יגדל אז מאוד ואז ימלא שחוק פינו פון די ידיעה פון דעם אז יאמרו בגוים הגדיל השם וועט זיין א ימלא שחוק פינו כי זה הדעת והשגה שיהיה להם אז לומר הגדיל, זה יהיה אצלנו שחוק ודבר פשוט, כי דעתינו יהיה גדול מאוד. דער טשערינער רב ברענגט אויך בשם זיין טאטן רבי אשר לייב אז ער האט געטייטשט אז מיט דעם קען מען פארשטיין וואס חזל זאגן אז לעתיד לבוא ווען די גוים קומען זאגן דעם אייבערשטן מיר האבן געטון פאר פארוואס גיבסטו אונז נישט קיין שכר, מיר האבן געבויט גשרים, געבויט מדינות, זאגט ער אזעלכע עד כדי כך אזא עזות פנים האבן זיי. זאגט ער ניין, ס'ווענדט זיך פון די אמת'ע טענה, ווייל זיי וועלן דערהערן פלוצלינג אז ס'איז געווען טאקע לטובת כלל ישראל, און קומט אויס שכר, וועט דער אייבערשטער זיי ענטפערן, יא אבער וואס איך בין, איך בין אויכעט א יודע ליבות וכליות, דער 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 קיבול שכר אין עולם העליון ווערט אפגעטייטשט אויך מיט די מחשבות, מיט די רצונות, און דער עיקר איז די מחשבות און די רצונות, דאס האט ער נישט געהאט, ממילא אויף דעם דארף ער נישט באקומען קיין שכר. און דעסוועגן גיט ער זיך. פארוואס בריסקער רב דער ווארט? דער טשערינער ברענגט עס פון זיין טאטן. יא איך זעה, אבער אז די וועלט זאגט בריסקער רב זאגט ער שרייבט עס אין זיין ספר גזל התורה שרייבט. אה? די השגה דאס איז שכר זיי קריגן אויף דעם וואס זיי האבן. די גמרא אין עבודה זרה, אזוי דער בריסקער רב זאגט עס. אבער פאר קדמון. ועל כן לעתיד, ווייל מ'עט האלטן אין איין נכלל ווערן אין די ידיעה און אין די השגה, וועט דאך נכלל ווערן די חסרונות און מ'עט לעבן חיים נצחיים, יחיו חיים נצחיים, כי אז יגלה הדעת ויהיו נכללים באחד. ועל כן אמרו רבותינו ז"ל, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, וואס ביום ההוא, וכי עוד לאו אחד, אלא עכשיו מברכים על הרעה ברוך דיין האמת על הטוב וטוב והמיטיב, לעתיד לבוא מברך על הכל הטוב והמיטיב. און דער רבי האט דאך שוין מגלה געווען תורה ד', דאס וויל דער רבי דא מרמז זיין אויכעט, דאס איז דאס איז די טעימה, די מעין עולם הבא, וואס מיר קענען דערהערן, מיר קענען צוקומען אויכעט אויף די וועלט צו בענטשן דיין האמת, ווי עס שטייט אין חזל דעם לשון, בשמחה ובטוב לבב, אף ס'איז נישט קיין הטוב והמיטיב, מען מאכט דאך נישט קיין הטוב והמיטיב, אבער דער דיין האמת קען אויכעט זיין אביסל מיט א ידיעה, כי לעתיד שיתגלה הדעת ידעו שאין שום רע בעולם כלל, ס'געווען נעכטן דער יארצייט פון רב זישע, זאגט מען ער איז געווען אזא סארט מדריגה רב זישע. ער זאגט ער ווייסט נישט, ס'איז קיינמאל נישט געווען שלעכט, ס'האט געהאלטן אין אן אן אזא ס'רב זאגט רב זישע האט געלעבט 22 יאר מיט איין השגה, געהאט אזא מורא'דיגע ברען, וכולו טוב, כולו אחד, וגם הגלות, דער כלליות'דיגער גלות איז אויכעט מחוסרון הדעת כמו שכתוב לכן גלו עמי מבלי דעת, ועל כן, ס'איז נוגע צו היינטיגע פרשיות, היתה גאולת מצרים על ידי משה. שהיה בחינת הדעת, וזה שכתוב וידעתם כי אני ה', אין די רגע ס'וועט נתגלה ווערן פאר אייך אז אני ה', אני הוויה, הוא, דעמאלטס איז המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים, איר וועט נישט ליידן דעם סבל פון מצרים, די שווערקייט פון מצרים, כי עיקר הגאולה על ידי הדעת. ודעת זאגט דער רבי, נאך א שטיקל אין די השגות וואס דער רבי איז מסביר וואס וועט זיין לעתיד לבוא, שגם לעתיד, שתמלא הארץ דעה, ויהיה נעשה מהשכל המקיף שכל פנימי, גם אז יהיו מקיפים אחרים, כי בוודאי לא ידעו מהות השם יתברך, נאר וויסן די תוצאה פון די מהות, און די מאור וואס ס'גייט ארויס פון דעם אין סוף, רק כל אחד ישיג לפי מדריגתו, דאס איז עכט א שאתה, ס'איז א התעוררות מיט א התחזקות צוזאמען, געפינט זיך איצטער אין א וועלט וואס ס'גייט אזוי גיך, און מ'דארף וויסן מ'זאל אריינכאפן, מ'זאל אריינכאפן יעדער איינער לפי עבודתו ויגיעתו וטרחו. אשר יגע וטרח בזה העולם בשביל השם יתברך, אמאל געטראכט אזא סארט משל'דיגע וועג, אז די וועלט איז אזוי ווי א מענטש שטייט און ס'פארט אריבער לעבן אים א באן, דער באן פארט, דער באן האט אין זיך, קען עס מחלק זיין אויף זיבעציג, אכציג וואגאנען, קרונות, און יעדער קרון, יעדער קאראטע, יא, האט אין זיך 365 טירן, און די באן פארט, דער מענטש שטייט, ס'גיט זיך א עפן אויף א טיר, ס'עפנט זיך אויף א טיר, עפנט זיך אויף אין די טיר נאך 24 צימערלעך, ס'עפנט זיך אויף א צימערל, ס'עפנט זיך אויף איין צימערל, גיט זיך א עפן אויף זעכציג שאפעס, ס'עפנט זיך אויף די א שאפע עפנט זיך אויף זעכציג שופלאדין, יעדע שופלאד עפנט זיך אויף זעכציג מטליות, און מ'זאגט א מענטשן דיין ארבעט איז הענג אויף, הענג אויף, הענג אויף, הענג אויף, לייג אריין זאכן, לייג אריין זאכן, און די באן פארט, ס'פארמאכט זיך, ס'פארט ווייטער, ס'פארט און ס'פארט, דאס איז דער עולם הזה, מיר געפינען זיך דא אין עולם הזה, דער אייבערשטער מאכט ס'זאל אריבערגיין אויף א מענטשן כל מיני סארט וואגאנען, ס'איז דא פוילישע וואגאנען, רוסישע וואגאנען, יא, ס'איז דא ים אסל, ים בסל, ס'איז דא ירידות מיט עליות, און מ'זאגט די מענטשן כאפ אריין, לייג אריין, פאק אריין דארטן, און יעדע זאך, א מענטש פאקט אריין נאכאנאנד אין דעם באן זאכן, אסאך מאל פון התגברות אויף סור מרע, אסאך מאל אויף התגברות פון עשה טוב, אסאך מאל פון התגברות פון עצמות פון מרה שחורה פון אמונה, כל מיני סארטן עניינים, און דאס האט א מענטש, דאס איז עבודתו, יגיעו וטרחו, זיך אנגעפילט דער באן, דער אור החיים הקדוש אין עפעס אפאר פלעצער איז מגלה אז דער נס גדול איז אז אפילו א מענטש האט אנגעפאקט נישט קיין גוטע זאכן ס'איז אוועקגעפארן, ס'איז אזא סוד, עפעס א רוחניות'דיגער סוד, א מענטש האט נאך שייכות צו די וואגאנען וואס זענען ווייט, ער קען נאך דארטן איבערדרייען, ער קען דארטן פארבייטן, און א מענטש אפילו עס איז לכאורה רוב ימיו אוועקגעגאנגען, האט נישט קיין מער, קענסטו אין איין מינוט קענסטו גורם זיין אז די באן זאל זיך איבערדרייען און זאלסט אריינכאפן אלצדינג. וואס איז תשובה, וואס ס'ווערט עוונות יתהפכו לזכויות, מען דארף זיין קלוג אויף די וועלט צו פרובירן אריינכאפן, אשר יגע וטרח בזה העולם בשביל השם יתברך, ואף שכולם יזדככו ואפילו עכו"ם, און וואס איז נפקא מינה פון מיט א גוי, וואס נפקא מינה פון א גרויסן צדיק מיט די פשוטע מענטשן, אף על פי כן יהיה הפרש גדול בינם לבינינו, אזוי ווי דער רבי רעדט פריערט פון די השגות, וואס דער רבי האט אונז געגעבן עפעס צו פארשטיין אזוי זיינען אלע בחינות, כי מה שיהיה אצלם אז השגה וידיעה גדולה, יהיה אצלנו שחוק ודבר פשוט, ולא יהיה נחשב בינינו להשגה כלל, כמו שמבואר למעלה אז ימלאו שחוק פינו ולשוננו אז יאמרו בגוים הגדיל השם, כי מה שיהיה אצלם השגה להבין ולידע גדולת ישראל, ושכל טובתם וגדולתם בזה העולם היה הכל בשביל ישראל, ובאמת הוא השגה גדולה, כי כעת בעולם הזה אין מבין זאת, ווען דער רבי זאגט אז אי אפשר להכחיש את החוש זאגט דער רבי א לשון, פריער זאגט דער רבי אפילו עכו"ם ידע ביתרון הדעת אבל לא כמונו, און דער רבי זאגט כי אף על פי כן עכשיו אי אפשר להבין זאת כי אין להכחיש את החוש, ממילא דאס איז א גרויסע השגה, אבער ביי אונז וועט נאך נישט זיין קיין שום השגה, אף על פי כן אצלינו לא יהיה זה נחשב השגה כלל, רק לשחוק דבר פשוט, כי השגתינו ודעתינו אז יגדל מאוד, רבי גייט מוסיף זיין איצטער אפילו בין ישראל בעצמו, בוודאי הפרש גדול בין כל צדיק וצדיק, וכל שכן בין צדיק לרשע, כי מה שמקיף לזה, יהיה פנימי לזה כנזכר לעיל. רבי וועט איינטייטשן שפעטער דאס סוד פון כל צדיק וצדיק, תקיף מחופתו של חברו, דאס מיר זען בעזר השם מארגן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמיה רבא, עלמא די ברקיעא רעותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקבל משיחיה, חי חונן ויום חונן וחי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן, יהא שמיה רבא מבורך לעולם לעלמא מה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא, לעילא מכל ברכתא ושירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן, על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידיהון ועל כל מה דעסקין באורייתא די באתרא קדישא וכל אתר ואתר יהא להון ולכון שלמא רב ברכינא וחסדא ורחמי וחיי אריכי ומזוני רויחי פורקנא מקדם עוונא דשמיא וארעא ואמרו אמן יהא שלמא רבא משמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אבער דאס דער רבי רעדט נישט זיכער ס'איז אריין, פארוואס זאלסטו ווארטן ביז עס קומען דארט און עס מאכן דארט, קענסט שוין מאכן איצטער. כ'מיין ס'גייט אויף די נקודה פון דעם וואס דער רבי רעדט דא אין די תורה פון הטוב והמיטיב. טאקע דא בפועל קען מען נישט מאכן משנה זיין די מטבע הברכה וואס חזל האבן קובע געווען, אבער הודאה למעשה שעשועי עולם הבא, וואס ווערט מבואר פה כמה פעמים אין תורה ב', נאך א פראבלעם אלץ איז הודאה, אלץ ווערט דאך בטל, וואס וועט בלייבן? נאר הודאה בלייבט, קרבן תודה וועט בלייבן. פורים וועט בלייבן. מען קען טון פעולות וואס ס'רירט אן דעם סוד פון עולם הבא. יא, מאך פורים היינט, מאך פורים א גאנצן טאג, מאך תודה א גאנצן טאג, מאך שבת א גאנצן טאג, מאך, מאך די גאנצע זאך, וואס איז שבת נאר הודאה? אבער למעשה קריאת פורים איז הודאה. אבער למעשה קריאת המגילה לייזט נישט איין. ס'איז נישט קיין קריאת המגילה, אבער עס מאכט די בחינה פון, מאך א אייגענע מגילה, מאך א, מאך, וואס איז מגילה, לערן, לערן, לערן יום ב' יום ג', און מאך א מגילה. זאגט אים סוף אוועק, דער רבי זאגט אז פון יגיעה יגיעה קען מען לעבן חיים נצחיים. איז מ'האט עס נישט בשלימות. ווייל ער איז געווען א פנימי די גאנצע צייט, אז דער גוף איז אריינגעגאנגען דארט, דער דעת איז געבליבן ווייטער, עס איז אדרבה ס'פארט נאך. יא, דער דעת איז געבליבן. לעתיד לבוא וועט דער גוף אויכעט בלייבן. עס וועט נאך זיין גרעסער זאגט ער, ווייל דער מקיף וועט ווערן ממש א. אפשר העלפן, אז מ'רעדט פון די ווערטער איז עכט א נס.